Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Barita na uli di bagasan sada topik, Tuhan mengasihi segala bangsa, dihaholongi Jahowa do saluhut bangso. I ma di Minggu pa-22-hon dung Trinitatis, marhitehite panurirang Maleaki bindu 1. Mamungka ma i sian ayat 1 sahat tu ayat 6, songon on ma didok disi, hujaha ma di hita. Paihutihut hamu ma, amang inang. On ma hata lumbalumba ni Jahowa tu Israel sian pamangan ni si Maleaki. Nunga huhaholongi hamu, ninna Jahowa. Alai didok hamu do, marhitehite aha hami dihaholongi Ho? Nda si Esau do nian haha ni si Jakob, ninna Jahowa. Hape si Jakob do hubahen hasudungan ni rohangku. Alai anggo si Esau nunga huhagigihon, jala hubahen angka dolokna gabe halongonan, jala partalianna nunga hupasahat tu antuasu angka na di parhorsihan. Tung sura dohonon ni Edom, nunga nian tartabang hami, alai marhobas ma hami mangulahi paulihon angka turanggong. Songon on do hata ni Jahowa Zebaot. Nasida paulihon, ahu muse mangaloha. Gabe goaron ni halak nasida luat ni hajahaton, jala bangso panginonaan ni rimas ni Jahowa salelenglelengna. Ingkon sanga idaon ni matamuna ma i, gabe dohononmuna ma, timbul do Jahowa sogot salpu sian parbalohan ni Israel. Ingkon pasangapon ni anak amana, jala anak somang tuanna. Molo ama ahu, di dia do hasangaponku? Molo tuan ahu, di dia do biar mida ahu? Songon on do hata ni Jahowa Zebaot tu hamu malim angka na palea goarhu. Hape lam didok hamu do, marhitehite aha hupalea hami goarmi? I do sahatna. Lumbalumba tu halak Israel. Ai nunga malekse be roha biar mida Jahowa. Maleaki menyampaikan pesan Tuhan, suatu nubuatan supaya mereka tetap berbalik kembali kepada Tuhan. Kita sering mendengar, jotjot do tabege, Debata do holong i, God is love. Allah itu adalah kasih. Dan Dia adalah kasih, bahkan Dialah si pemberi kasih. Holong na pinasahat ni Debata ndang holan di hata, alai dohot do di pambahenan. Marhitehite Johannes 3 ayat 16. Rap jo hita mandok. Ai songon, sada, dua, tolu. Ai songon on do holong ni roha ni Debata di portibi. Pola do Anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na salelenglelengna. I ma konsep ni holong na sian Debata. Jala nunga ditariashon i huhut diulahon, alai anggo jolma daong. Holong holan jotjot di pamangan. Alani i do adong do hata ni dakdanak, manang ende ni dakdanak i hutanami Siantar songon on. Unang holan hata ito, unang holan hata, amporik pe boi do mandok holong, molo holan hata, sibagur pe boi do mandok holong, molo holan hata. Tanda hamu do sibagur? Aha ma i? Bo? Bo? Alai anggo bojak na hutanda, bohi jagal do, ahu ma i. Molo so huallang jagal tiap ari, hera na so portibi on do portibi. Banna di jabunami bojak do sude. Anak boru, ina, doli-doli, bojak. Boasa bojak hami, molo ninna dakdanak on. Boasa bojak hami among, inong? Bohi jagal, i do na hudok. Molo konsep ni holong ni roha ni Debata, ndang boi dohononta ndang. Ingkon do. Alai hita jotjot do ndang pasahathon holong i tu porsi na sintong. Sai didatdati bangso Israel do mandok holong rohana tu Debata, alai ndang mabiar nasida mida Debata. Ndang gabe parjambaran ni Debata jambarna. Ai on kritik membangun do on. Tu angka malim di tongatonga ni bangso Israel pe dihagigihon Debata do. Tu bangso i pe dihagigihon Debata do anggo penampilan rohani. Alai anggo di bagas rohana, bajuna baju ni rohani, alai anggo pangalahona roh halus. Risirisi hata ni jolma, lamotlamot hata ni ugep. Unang pola beguna i. Tapabalik gabe ugep, begu. Penampilan ni angka malim pe songon i do. Penampilan ni angka ruas i pe songon i do. Tuani ma di bonang ni Daud ndang songon i, ate. Amin. Ya Rabbal alamin, ninna halak an. Ndang songon i dison kan. Hubege burju-burju do hamu. I do. Sai tulus ma. Ndang songon di hutanami. Salsahat di pintu ni gareja, ninna inanta i. Tarlama tu siamun, ala ni aha? Di hambirangan musuna. Ndang ulaon i. Tabo nangkin endemuna i nang Ina Debora i. Ate. Alai adong do Ina Debora i hutanami. Boruna 70 ma solona. Sarupa dohot ahu. Kadang mungkin dohononku boru Sihotang ate, Bang. Mangurut annon pandita i. Alai na manjalo boruna 70 on, ingkon sigora-goraon do latihan dohot aha. Burju do nian, malo marende. Molo pinangido 100, dilehon do 150. Alai pinaulak ma 75. Marutang ma iba tu anakna muse 75 nai. Jadi ndang adong dilehon. Marende do hita annon, omak ni Patuteng. Ninna ma tu namborungkon, ninna Drihenna on. Ai ma da, hubege digora ompung ni si Mandar ro hita di pesta ni anakna, ninna. Ingkon marende do hita gareja. Papillit ma endenta. Ro do boruna 70 on tingki na marende i. Ninna buti, alai ndang olo imana jongjong. Sai ma ende on. Boasa ndang dohot ho marende nangkin? Ai nga hudok sian na jolo, ndang huendehon i. So goro ahu, ninna. Boasa so goro ham? Ndang i ahu simaringan, ninna imana. Ai ende ni halak i, dung Jesus maringan di ahu, dung Jesus maringan di ahu. So goro ahu merek simaringan, ninna. Hape boto hamu do alana, hea ibana marhallet dohot simaringan. Iputushon simaringan imana. Jadi, molo hupaandar pe i, toho do hita marende, toho do hita pasolhothon dirinta tu Debata. Alai jotjot do holong i, ndang manginona. Ba songon i burju Drihen i mandok asa marende nasida. Alai ala ni simaringan i gabe sundat na i Patuteng on marende nangkin. Adong do tong songon i di tonga-tonga ni punguan. Adong di hutanami, ndang i hutamu. Marga Pardede do. Ate. Ndang mungkin dohononku marga ni halak. Ilojongi annon sian on. Ho do nangkin mandok ni pandita, ninna, ibuang muse ma aha nami. Dibaen na bapodangku do Pardede, dibaen na barani mandok. Kan? Asal masuk tu punguan, bubar punguan i. Asal masuk tu punguan, bubar punguan i. Masuk tu punguan ama, bubar punguan ama. Sude sala. Ua ni ibana do na sintong. Sala di Drihen i ninna, hape suarana pe marpilitan do. Sude sala. Adong do na songon i. Alai anggo di Bonang i do na adong do songon i. Marga aha i? Odang adong ate. Marbingu do nuaeng i? Odang muse ate tau. So tung pola marminggu angka na songon-songon i be. Bertobat ma jo ibana tu Debata. Nang i? Ndang dipasahat be hamauliateonna tu Debata di bagasan ias ni roha. On do kritik ni si Maleaki tu angka malim, tu angka parhalado, tu pandita. I do nangkin didok di ayat 6 i. Coba ditampilkan dulu deh ayat 6-nya. Bisa? Mana nih? Oh. Marga berdiri dulu, Tommy. Coba ayat 6-nya deh, ayat 6. Sai taida da. Dah, mulai. Ayo kita mambuka Bibel. Rap jo hita manjaha ayat 6 i. Rap hita angka amang inang, sada, dua, tolu. Ingkon pasangapon ni anak amana, jala anak somang tuanna. Molo ama ahu, di dia do hasangaponku? Molo tuan ahu, di dia do biar mida ahu? Songon on do hata ni Jahowa Zebaot tu hamu malim angka na palea goarhu. Hape lam didok hamu do, marhite-hite aha hupalea hami goarmu? Taida ma muse, molo tajaha ayat 7, ayat 8. Ternyata ndang songon konsep ni pamingkirion laho pasangaphon Debata ngolu ni angka malim i, ngolu ni angka ruas ni huria i. Tingki pasahathon pelean pe tu nasida, ndada pelean na imbaru na pinasahatna, alai angka na martihas. Coba ma mangolop-olopi hita di pesta ni tondongta, tabe talaen arga 5.000, alai angka naung buruk sude. Ngomong sai do rola, ima ibaen on, na tua, na. Na marpesta gotilon hamu? Adong do olop-olop arga 5.000, na peol, peol tu sa, peol tu son. Pelsan i, peol sana sini. Atigor-tigor i. Tu dakdanak na baru tubu pe naung mamboto jajan, aut sugari talehon hepeng 5.000, alai buruk. Uangkah ini? Ompung, hepeng do on. Gak mau aku, malu aku bawa ini. Adong ma deba pelean on na pellongon. Masa hudok pellongon, na maribak. Songon i ma pambahen ni bangso Israel. Ndang diparade dirina, alai anggo manjalo pasu-pasu i, pitu patna, pitu tanganna. Tingki mamuji dohot pasangaphon goar ni Debata, i ma, "Then sings my song, my Savior God to thee." Alai anggo rohana ndang songon i. Songon halak Jahudi, halak Batak. Ndang halak Kristen da, halak Batak do. Anggo halak Kristen nga mulai muba, nga mulai bertransformasi. Anggo hata ni halak Batak mapultak do gambiri, alai anggo hatana, anggo pambahenanna dugul-dugul ladang olo morot. Songon na tadok nangkin, holong rohana inna tu namboruna i. Mate ma amangboruna i, 100.000 do tumpakna. Ia anggo tangisna hera na imana mananggung ulaon i sude. Amangboru, amangboru, amangboru. Ah, burju do be paraman na iba. Ro ibana sian Jakarta. Ro ibana te. Ama, korung-korungna pe songon korung-korung ni santabi. Boi manarak-narak lombu santabi hita on. On maranon mania sude on na. Hape asal ma tangis ahu ate namboru, mulak ma hucogot torino. Kisah nyata do i, molo hudok pe namboru ni halak an, amangboru ni halak an, di keluargaku masa do i. Alai hudok do i, tingki mate, monding do omakku, nga monding omakku. Nga ikubur. Nga mate, nga ikubur. Ndang sala hamu, i huta nami adong do 15 taon mate, ndang ikubur. Boto hamu dalan i aha? Mate sambariba, jadi ndang ikubur. Asa mengkel hamu. Boha baenon mangkubur na mate sambariba? Boanon tu rumah sakit do i. Tu RSPAD, asa bros, aha do, brainwash ate. Ai na jolo, molo dung songon i, ndang boi langkahon pat ni halak, diula-ulai halak, ninna do ate. Sude na jolo sahit. Molo songon na peol pamangan, nga mulai paltak begu inna. Na begu ni ise. Ai tuani do holong roha ni Debata tu hita nuaeng. Ndang sai adong be na peol nuaeng pamangan ni halak. Molo agak peol tor dipadenggan. Anggo na jolo. Molo sampe ndang binoto be. Naeng mandokkon modom inna, mangadam inna. Nah, ndang beda. Itu kasih Tuhan juga ditunjukkan kepada kita. Bagaimana kita memerankan kasih daripada Tuhan itu supaya tepat sasaran. Ise na songon au, tingki di Indrapura rupani marhobas. Lima goni haumangki sarrante, dapothu do inna. Bah, tabo ma au, igalangi jolma na minum tuak on. Tiba ma pesta gotilon. Tandok do diboan inanta i tu gareja. Tandok. Tandok. Anggo hatana nangkin, lima goni sarrante. Alai laho pasahathon tu Debata tandok. Luar biasa do kan. Masa pola marbarita ibana na pinasupasu ni Debata ulaonna. Kenapa dia harus mengatakan kepada semua orang bahwa Tuhan mengasihi dia, memberkati na niula ni tangan dohot pingkiranna, alai tingki pesta gotilon, holan satandok diboan. Itu adalah penghinaan terhadap kasih setia Tuhan dan berkat Tuhan. Itu adalah bukti daripada kehampaan iman serta kasih kepada Tuhan. Itu adalah bukti daripada penyelewengan atas kehendak Tuhan dalam kehidupan kita. Sebenarnya tidak perlu lagi kita selewengkan setiap berkat Tuhan yang diberikan kepada kita, asal ma di bagasan ias ni roha. Hita ma mananda dirinta, angka amang inang. Sotung do gabe tarurak hita muse di jaman dohot di partingkian naung maju on. Sotung do gabe tarurak jala maila angka ianakhonta siala partingkian na sai muba-uba on. Maleakhi mengingatkan itu supaya hidup mereka tetap bersinar di hadapan Tuhan. Supaya mereka tidak seperti Esau, tidak seperti Edom yang kena murka Tuhan, sama seperti Sodom dan Gomora, di mana murka Tuhan terjadi bagi mereka sampai dengan hari ini. Jerih lelah mereka sepertinya tidak bermanfaat, tidak menghasilkan. Oleh karena apa? Murka Tuhan. Seandainya juga mereka mau bertobat karena Tuhan sudah tersinggung, ala naung magigi nangkin Debata marnida ari raya nasida, marnida pahean nasida, marnida parsombaon nasida. Esau juga dibuang karena ketidakpercayaannya, tetapi Yakub, Israel itu tetap dibangun, dibesarkan, dimuliakan. Bahkan kita menjadi keturunannya sampai dengan saat ini. Bukan tentang Yerusalem zaman dahulu, tetapi Yerusalem dan juga Israel zaman sekarang. Jangan pernah kita dininabobokkan oleh sesuatu yang membuat hati kita bisa berdamai dengan keadaan kita sekarang. Tapi ketika kita tidak bisa berdamai lagi dan menjalani hidup kita dengan normal, sepertinya kita kekurangan. Mari amang dan inang, hamu angka dongan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Kehidupan ini, partingkian na pinasahat ni Debata tu hita, ingkon dohononta do, ari ni Debata do, ndang ari ni jolma. Jala sude do hita dihaholongi Debata. Tuhan mengasihi setiap bangsa, sama seperti nyanyian sekolah minggu itu. Yesus cinta semua bangsa, semua bangsa di dunia, putih, kuning, dan hitam, semua dicinta Tuhan. Tuhan cinta semua bangsa di dunia. Jadi molo birong pe ho inang, unang pola lului skincare. Tong do holong roha ni merek Debata merek ho. Molo songon na coklat cincang pe ho inang, unang pola lului skincare i. Holong do roha ni Debata merek ho. Unang do bohina di skincare do rungkungna dohot tanganna, hape haporseaonna ndang hea di skincare. Tiap minggu ro tu gareja, ndang hea dipalandit rohana i. Ndang hea dipaias rohana i. Ndang hea digurdahi santabi pingkiranna dohot utok-utokna i. Holan na di dirina i. Hape tiap ari ro COD. Binereng ma. Amang tahe si Melati on sai. Hape sada do margoar si Melati jabu kan. Inanta inna amanta i. Ho inna skincare on nama. Jala tabo do skincare nuaeng memang ate angka inang. Bontar bohi, mulai sian on turkungna on bohi marpiruk. Dia pintor boto on do i. Oh. Hape na jolo badak pipa nomor 4 dohot nomor 5 do. Molo songon badak na jolo, batu bata do digiling. Itu tu batu bata i. Iayak ma muse. Ndang sahat dope sikola nga tanggal sude. Tanggal. Ia tung on bodi na jolo. Hape. Molo pe mamangke pipa cair, tarpegawai negeri ma bapak ni on na jolo. Alai miak do ate. Miak manis i, miak sayur i do. Iguluhon ma songon i. Hatop ma tong kotor aha on, aha do goarna on, kaus kaki on. Masuk ma orbuk. Longkot ma do i jari-jari orbuk i, do ison. Asing birong ni toanan ni kan. Hape orbuk do mandongani dagingna i. Nuaeng on tabo do hita. Jadi terlebih-lebih adik-adik rombongan Cana Poso Bulung, berbahagialah sekarang. Dulu kami makan es krim aja, ndang tatapon i. Makan martabak sekali seminggu itu, itu pe ari onan. Ari onan do manang martabak, anggo sonari Dunkin Donut. Tor margula sai dakdanak i pahompuna i, na sude hamu do mangan on ninna. Pesan lauk pung hokben. Hokben. Anggo na jolo i hutanami si Hokben jolma do. Adong di hamu na margoar si Hokben? Adong. Hutanami pe adong do. Marga Sitorus di. Adong na margoar songon i son. Anggo sonari hokben, hoka-hoka bentuk. Jangan yang pedas ya, Opung. Dulu kami nggak pernah makan coklat, nggak pernah itu. Molo pe naeng mangallang coklat iba, holan ahana i do, na manis-manisna i. Bijina i binolongkon do i pe na manangko do i. Apalagi songon hami parsiatar laho ma hami tu Batu Tolu. Holan laho manangko coklat on. Mangintip-intip ma, boha ro si Enteng do asisten. Amak tahe. Holan alai naeng mangocok-ocok coklat. Mangocok do da. Nang i. Jala ndang coklat sinuaeng i. Na ibaen na tu kopi do angka na asing. Coklat biji do i. Nitutu ma i, dijomur, nitutu. Dungkon i, amang loja na i, so mardai hape, na roha niba ma. Kan ndang mardai molo holan i. Nang do hape campuranna, dipajago-jagoon ma iba. Cai cinangka na songon i non. Macam na jolo penderitaan nami, na so paboa-boa hami do tu hamu. Molo paboa hami non i, lobi ra catatan i sian so buku Bibel on ate. Ate angka amang inang. Lobi piga ayat. Anggo angka ina on ingoton do sude i. Hati-hati hamu angka amang i. Ahli sejarah do angka ina on sude. Ahli sejarah do, nang pe baik-baik on sonari tu hamu. Waktu kita baru nikah, Pak, begini kau kan, begini kau, begini. Waktu kau gaji pertama, taunya aku, kau kasihlah sebagian, begini, begini kau. Waktu di pesta itu, pestanya Eda Silumondang itu, pura-pura berdirilah kau, karena kulihatnya, kau lihatnya, Pak, mantan pacarmu di situ dulu. Sude diboto angka ina on. Pengalamanku di inang. Pengalamanku di. Sude ingot halak on do. Icangka ho do holan anakmu i, ipukul ho tong gellengki. Lomo-lomo. Ingot di sude i, hati-hati hita angka amang, burju-burju ma hita. I do kan angka inang, ingot hamu do sude. Berarti ndang holong rohamu. Susah, ya. Susah. Karena pikiran kita itu selalu mengendalikan kehidupan kita. Iman kita sering terpuruk. Jiwa kita tidak lagi menjiwai firman Tuhan. Tidak lagi menginginkan kemuliaan Tuhan hadir bersama-sama dengan kita. Padahal tadi, God is love. Tuhan itu kasih. Tanpa syarat. Tanpa harus kita cari ke mana, Dia selalu datang. Dan oleh karena kemahakasihan-Nya lah kita bisa dan berani datang kepada-Nya. Nang pe balga dosanta, umbalga do holong ni roha ni Debata manesa dosanta. Molo taida balga di bagas joronta on, umbalga sian on holong ni roha ni Debata laho mangkaol hita. Padimundimun ngolunta, mamasumasu hita. Molo taida portibi on rupani songon i balgana sahat tu langit, umbalga sian i dope holong ni roha ni Debata. Umbahen na barani Debata mandok Johannes 3 ayat 16 i. I do konsep ni holong ni roha ni Debata. Alai molo dung magigi Debata, molo ndang dihalomohon roha ni Debata be, uhumna pe lehononna do. Tapi karena keberanian iman kita datang kepada-Nya oleh karena berdasarkan kasih setia Tuhan yang tak terhingga. Sekolah minggu pe didohot do i. KASIH, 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 kasih. Debata dongani jo pahompumi marsikola minggu. Nga loja ho amang. Marijak-ijak ma annon isi. Bona jolo hita sekolah minggu, calelengko di tano, ko tu be. Paingot ma, paingot-ingot ma tongtong nidok ni Debata, i do. Anggo nuaeng ingkon songon-songon halak i. Jaman. Ndang huboto haduan Natal nama, adong do Natal di ama dohot ina ison. Menari-nari do annon angka amang. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Jaman, alai so tung olo hamu amang manari-nari. Ndang ama na menari-nari, alai ngo manortor boi ma. Bereng hamu jo di YouTube, YouTube i. Dipake muse ma daster inanta i, naung boha nuaeng. Denggan do pamatang taon songon baoa hita, baoa ma ate. Amang, baoa do amang? Baoa kan? Alai adong do baoa sipata hera ina-ina. Ina pe sipata hera ama-ama. I pe ndang boi songon i. Tarida ma kumisna, tingki marparhamen ate. Copot ma kumisna, tarida ma lipstikna. Kita bisa melalui beberapa tahapan-tahapan dalam kehidupan kita, tetapi kesempurnaan daripada setiap kata, kesempurnaan daripada setiap tingkah laku, kesempurnaan daripada setiap perbuatan kita haruslah di atas kasih Tuhan. Silakan paloas ianakhonmi aha sinta-sintana. Alai tongtong dok, molo borhat ho karejo, borhat ho tu parsikolaan, haholongi gurumi, haholongi parsikolaanmi, haholongi ilmu i. Asa unang lari ibana sian patron, asa unang gabe manimbil rohana dohot pingkiranna sian parasinirohaon ni Debata. Hamu angka dongan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, sama seperti Yakub yang menjadi dasar tentang hubungannya kepada Tuhan dan kepada anak-anaknya, kepada seluruh orang-orang di sekitarnya adalah kasih. Nang pe adong do silangko ni si Jakob. Dia memiliki iman yang kuat, namun dia sering menjadi orang yang penakut, sama seperti kita. Anggo tingki mangendehon ende rohani, songon be na hurang. Alai holan ro parungkilon i, tangis do hita, angka inang. Tangis, tangis do hita, angka amang. Mengkel hita sihapataran. Tangis hita di sihabunian. Songon hata ni ende i adong. Kalaulah bantal dapat bercerita, aku malu, aku tertidur. Aku tak tidur walau terpejam mata ini. Saotik do hubuat da. Itulah dunia. Apakah kita sanggup menjalaninya hanya dengan kekuatan kita sendiri? Stop, amang. Kalau kau mengandalkan dirimu, molo pikiranmu do dohot gogom, kita akan terpental dari perjalanan kehidupan yang benar. Tapi ketika kita bersama-sama dengan Tuhan, pasti kita bisa akan mengatasi setiap tantangan. Karena kasih kepada Tuhan sama seperti yang dipakai, yang menjadi dasar kehidupan bagi Yakub adalah kasih terhadap Tuhan. Dan melalui kasih itu, marhite-hite holong ni roha i, ingkon patuduhononta do tanggung jawabta. Jala ingkon lumbahononta do nang tu angka ianakhonta. Karena kasih-Nyalah Tuhan mempertanggungjawabkan setiap apa pun yang telah Dia katakan. Jadi ndang holan jolma sian hatana do botoon manang tandaon ibana, tetapi Allah itu juga, karena Dia adalah kasih, Dia tidak pernah mengecewakan kita. Gitu kan? Songon hata ni angka dongan, apalagi naposo bulung, remaja naposo bulung. Saya ada pacaran di sini sekarang. Disakiti hati pacarnya, "Tuhan, kalau dia tidak dekat denganku, jauh-jauh dia, dekatkanlah dia ke sisiku. Tapi kalau dia bukan jodohku, dekatkanlah dia ke sisimu." Hansit roha ni Tuhan i antong. Kalau dia benar-benar jodohku, Tuhan, dekatkanlah dia ke sisiku. Tapi kalau dia tidak menjadi jodohku, dekatkanlah ke sisimu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Diboto hamu do bahasa Batak ni innalillahi wa inna ilaihi rajiun? Bahasa Batakna, inna silalahi, mate si Rojiun. Alai ndang Silalahi parbonang inda i. Silalahi parhuta nami do. Mari kita lihat. Ketika kita juga ditegur oleh Tuhan, ketika imam-imam itu ditegur oleh Tuhan, itu juga teguran kepada kita. Mari kita menghormati Tuhan. Mari hormati ayahmu dan ibumu, hormati orang tuamu. Saya yakin dan percaya bagi kita anak-anak, hamu angka ianakhon nami, ingat nyanyian itu, kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa. Orang tua tidak pernah menyekolahkanmu supaya kau bantu nanti dia. Saya yakin juga, orang tua ketika dia masih punya uang, dia nggak akan minta-minta sama anak-anaknya. Yakin dong. Hanya kita yang harus berpikir, ketika orang tua kita itu sudah lemah, kuatkan dia. Ketika orang tua kita itu sudah mulai sakit-sakitan, obatilah dia. Kasih perhatian. I do kan, amang, ndang hita mangolu kan, asa haru ilian ni anakhonta i do gajina satonga tu hita, ndang adong i kan? Ndang adong i. Ucu-ucu sikola da. Untuk ho do i annon. Untuk anak-anakmu molo kawin ho, untuk intilim. Alai adong do baru parumaen na barani mandok, memang itu anakmu, tapi suamiku ini. Kau yang melahirkannya, aku juga sudah lahirkan pahompumu ini. Adong do tong na barani mandok. Burcik ma parumaen si songon i. Sai unang be tubu angka parumaen na olo mandok hatana songon i tu simatuana. Alani i hamu angka parboru, ajari hamu borumuna i denggan-denggan. Molo adong borunta, ajari dohot denggan. Sai adong dope i. Wah, ro simatuana i. Sambo na pasogit. Aduh, terima kasih, Bu. Ina, Inong datang ya. Sehatnya kau, Inong? Ndang i parjolo didok. Pecah i baba ni pintu i. Kapan Inong pulang? Ninna. Sampai kapan di sini? Kenyataan do i. Unang be tubu si songon i. Ise do laho mangajarhon i? Hita, tanggung jawabta di angka amang inang. Itu yang terjadi. Hormati ayahmu. Karena kasih Allah itu adalah kasih yang universal, seperti kita katakan tadi. Yesus cinta semua bangsa. Yesus cinta jemaat di Bonang Indah, amin. I rogate be songon i do. Dihaholongi Debata do. Unang songon hami tingki mahasiswa. Dison do abang dison do. Ndang margabus. Pasu-pasu ma huriam HKBP. Ndang pola dohot, ndang pola dohot GKPI. Na do tong. I ma na jolo ende nami. Laho mangururui donganna sian GKPI. E kan na jolo ra si parsamean do hami. Alai ndang gabe bada i. Au. Holan rehe-rehe asa mambaen jokes do tong, jongan jokes. Mengkel ma iba. Apalagi laho-laho mangan, jolo mengkel, tambu do sipanganon kan. Jolo male. Songon na mangesek jo kan. Habis ma, indahan i, nang pe gulamo. Ya, molo hami na jolo, itulah parahnya dulu kehidupan di asrama juga begitu. Ini bukan hanya kata-kataku saja, tanya nanti Amang Pendeta Parulian ada di sini. Abang Anda yang terkasih. Paribanku do abang on, rap mangalap boru Torus hami. Anggo au na 70 do, opat ma gellengku, nangkin pola hupatandahon, ison ma hita masitandahon. Eklesia, Exaudi, Ekhara, Exanti, ima goar ni ianakhon. Di Rogate do au tinggal. Alai ndang apala i gareja i. Nah. Adong do dipatupa Debata bagas huria disi huingani. Ro rohamu annon tusi. Molo marsak hamu rohamu tu jabunami, dengan syarat boan godok-godok. Ba jelas do da, ingkon dohonon do i. Ro hamu tu jabu ni pandita, mangan pe hamu daong, na maksudmu naeng boras i do allangonmu ate. Sangaja hamu ro, ndang mambuat siboanon kan, kecuali ndang sangaja ro, beta inang tu jabu, inna-ku ma, lehononku ma na adong disi. Ndang i? Nang pe na tinangkar-tangkaran boras on. Alai sahat ma tu boras. Ai boras on pe kan, adong persoalan do na jolo. Ai so tartaon be siueon na male. Anggo i Siantar, anggo na jolo kan, adong pe boras satangkar na sinali nama manogoti, inna do. Anggo i Siantar ndang songon i, adong pe boras satangkar na sineak nama parborasi. Paeakon hamu ma, iseak jolo parborasi baru itangko ma borasna. Ai boha ma. Nang i riak hami parsiantaron na jolo. Kuliah pe tu Medan, binereng angka dongan i, menerima anak kos, kecuali anak Siantar, inna. Hancur dunia persilatan, tuan nami. Hancur. Hape songon i godang angka na burju. Holan alai na binereng na do di terminal Sukadame na jolo tu. Ndang hinata. Dipaksa do manjaha buku, dungkon i, tuhor, tuhor, inna. Bereng hamu jo horas Siantar i ndang maju i, alani aha? Ue ditawar, anggo panawar-nawar ni on, na songon do horepeng ni on. Coba baen, bereng hita halak Padang i, halak Cina i. Datang lagi ya besok ya, Bu, inna do. Anggo hita do, so ro pe taho tuson, ue na manjamai ho. Ima kejam. Mulak ma hita muse tu turpukta. Karena kasih Allah itu secara universal tidak terbatas kepada bangsa Israel saja, mencakup kepada seluruh keturunan umat manusia di tengah-tengah dunia. Bahkan kepada orang jahat dan kepada orang baik, Tuhan menerbitkan matahari tepat pada waktunya. Tu angka na jahat jam 9 ma mata ni ari binsar daong. Tu na burju jam 6, ndang adong i. Sama-sama jam 6 itu mata ni ari binsar. Boi hita mangula angka ulaonta, tu angka na jahat 8 jom ma sadari daong. Sama-sama diberikan waktu 24 jam. Itulah kasih Tuhan secara universal itu. Oleh karena itu, tunjukkanlah sikap kita, amang dan inang. Patuduhon ma, songon dia do holong ni rohanta tu Debata, itu harus kita tunjukkan sebagaimana kita telah dipilih-Nya. Ai nunga dipilih Debata hian hita, tagan so ojak dope portibi on, terutama huria Bonang Indah on. Nangkin hupasahat au tuson, beh, balga ni parkiran ni halak on. Hape dung sahat au hundul disi, denggan do bangunonmu on, amang, ningku tu marga Sihombing, amang, nangkin do. Idia be bangunon, amang? Ai ndang tanomu on, ningku. Pasum do on, ninna. Hami pe ndang adong parkirannami di Rogate, holan di pinggir dalan i do. Jala i do hudok buah pingkiranku nantoari di sinode distrik. Kita masih menderita di sini. Saya katakan kepada Inang Preses, tertibkan itu pesta-pesta pembangunan yang tidak jelas. Katakan melalui distrik hanya bisa lima atau tiga yang berpesta pembangunan dan semua gereja mendonasikan 5 juta untuk pembangunan. Supaya jelas. Adong 40 gareja hita dison, nga adong modal di panitia disi 200 juta. Mau buat apa juga dia sudah bisa. Dengan catatan, ndang pola ro hamu sian Bonang Indah i tu pestanami, asal ma tumpakmuna i ro. Boasa hudok songon i, ro pe hamu. Mangan hamu biaya ni di hami. Alai anggo hubungan silaturahmi, kunjungan gerejawi, silakan, unang apala di pesta i. Nang irian, dapot do inna panitia 350 juta. Hasil pesta, potong masa tahanan 150 juta. 150 juta do dapot, tu aha i? Alai anggo kunjungan gereja jo, mari kita eratkan. Punguan nama ro tu huria nami, hujamu hami pe hamu pake lampet. Molo ro hami tu so baen hamu onde-onde. Ingkon dos do nangkokna do, dos do tuakna. Anggo huhut na naeng pesta do hita, manortor hita tusi. Ndang dapot mangan muse hona tihan. Tapi kalau dana itu, yang kedua saya katakan, lembaga bantuan hukum perlu di distrik ini. Masih banyak gereja yang bermasalah. Izin gereja tidak ada. Kenapa kita tidak memiliki lembaga bantuan hukum? Huboto godang do sarjana hukum ruas ni HKBP di distrik on. Jadi gabe sada haputusan di amang dokter. Mudah-mudahan ma adong na imbaru di distrik on. Ndang setuju hamu molo marpesta hamu, pesta pembangunan, mambangun gedung sekolah minggu, 40 huria na adong di distrik on manumpahi, jelas. Alai disyukuri ma, unang dipancuasaihon. Atik tiba haha dua gantionta tarup ni garejanta on. Hape minus do hita alani BPSK on. Kenapa tidak kita? Aha do lapatan ni Galatia 6 ayat 10 i? Binsan sadihari do be tabaen, taulahon ma na denggan tu saluhut halak, tarlumobi tu donganta sahaporseaon. Unang nian tu tetanggana, Mbak. Ya kan? Na berjuang hita martetangga, ala-ala, yo. Alai dongan sapunguanna. Tori bollang do dongan. Dongan samargana i bollang. Ai mu. Hutanda ho sian na jolo. Matombuk-tombuk do salawarmu na jolo. Ison do ho pajago-jago dung boi ho mangan. Itu yang kita lakukan. Kenapa kita tidak mau melakukan perbuatan-perbuatan baik? Kita mulai dari diri sendiri. Ada nyanyian kan, ya kan? Apa sebelum? Ku mulai dari diri sendiri. Dimulai dari keluarga. Mari kita mulai dari diri kita sendiri, Abang dan Ibu. Dan tentang semuanya kasih Allah yang secara universal itu, itu harus kita nyatakan. Dan tanggung jawab orang Kristen, selain menerima kasih itu, kita juga harus menghormati kasih dari Tuhan. Kita hormati dia. Parbue ni holong do angka ianakhonta i. Parbue ni holong ni roha ni Debata do angka ulaonta i. Kita kasihi setiap apapun pemberian Tuhan dalam hidup kita. Maka saya yakin dan percaya, gabe sisabur holong ma hita sahat ro di hasusuda ni bohalta. I ma da. Na burju do inang i. Na burju do amang i, dung mulai hutanda. Ndang adong sisurang pangkataion i dohot parulaon i. Memang botul-botul parhuria, pargareja, parhata ni Debata, parholong do inna. I do na naeng sitangkuponta di ujung ni ngolunta. Unang songon na masa nuaeng, na godang didokkon amanta i hatana, sude do diboto i, alai pangalahona tung saotik pe ndang sitiruon. Ai nga mulai muncul songon i, angka na oto pe nuaeng ndang boi haajaran. Angka pangalapan pangajaran pe nuaeng ndang olo be mangajari dohot denggan. Hape sai taboto do, ijuk di para-para, hotang di parlabian, na bisuk do inna nampuna hata, na oto tu panggadisan, alai lomo do rohanta. Maoto nian donganta i sude. Kita tidak mau membangun itu di dalam kesempurnaan. Mana tanggung jawab kita ketika kita menerima kasih yang istimewa dari Tuhan itu, terutama di dalam Kristus Yesus? Mempertanggungjawabkannya juga haruslah dibarengi dengan iman dan kekuatan daripada kasih. 1 Korintus 13 ayat 13, rap jo hita angka amang inang, sada, dua, tolu. Alai tolu do na hot: haporseaon, pangkirimon, dohot haholongon. Alai haholongon do na umbalga i. Kasihlah yang mengikat kita. Kita tidak pernah kenal sama sekali. Ate amang, santabi amang naung marmontar si Manarutna ate. Ndang hea marsitandaan hita ate angka amang na di pojok. Tapi karena firman Tuhan kita sekarang saling mengenal. I do da, boi hita sahuria. Boi do ho marende inang i jabum, marende donganmu i jabuna, rap sada partingkian. Alai adong do ende ni, ende rohana, adong ende rohani, alai anggo hita dison, sapartingkian, sarupa judul ni endenta. Sapartingkian, sarupa pangidoanta di tangiang. Sapartingkian sarupa hita mambege hata ni Debata. Sama-sama menyanyikan lagu yang sama, sama-sama berdoa dengan kalimat-kalimat yang sama. Hanya di dalam ibadah bisa kita praktekkan itu. Oleh karena itu, jangan pernah enggan untuk datang dan menghadiri setiap ibadah dan percaya kepada Tuhan. Molo marsaringar dope hata ni Debata, disi do pasupasu ni Debata sijaloonta. Unang tatutup, unang tahinsu bagasta gabe bagas partangiangan. Ai molo marsaringar dope hata ni Debata di bagasta i, songgop do harajaon ni Debata disi. Unang songon fenomena nuaeng, ngeri-ngeri sedap do angka partangiangan on. Martangiang ma amanta i, ale Tuhan, dibereng Ho do 13,5 halak do hami ro tu partangiangan on. Dakdanak tong on, dakdanak. I pe dakdanak ni parjabu i do. On pe, tu minggu na naeng ro, tung juju i ma hami ro tu partangiangan. Amanta na martangiang i pe ndang ro minggu na ro na i. Ndang hancur be dunia persilatan songon i. Nanggo apala diihuthon nian sian lae, molo tung mansohot pe imana be minggu na ro na i, na sian na i ma tong. Nga pola imana martangiang. Ina pe songon i do tong ate inang. Adong do na songon i. Alai ndang punguan ina i on i. Unang ma da. Praktekkanlah praktek kehidupan. Apa yang kau doakan, lakukan. Apa yang kau lakukan, doakan. Itu praktek ni ora et labora. Mari amang dan inang. Asa tolu do na hot. Haporseaon, panghirimon, holong ni roha. Alai haholongan i do na umbalga. Allah menekankan bahwa hidup kita berasal dari kasih Tuhan. Molo dihaholongi Debata hita, tama ma hita masihaholongan sama hita. Amen. Martangiang hita. Marolopolop marlas ni roha, mariaia do hami Tuhan di tongatonga ni sandok pardalanan ni ngolunami. Ala Ho do Debata na husomba hami, na hutanda hami di bagasan holongMu, ndang mansadi holong ni rohaM mangihoti hami, ndang mansadi holong ni rohaM mabaorhon pasupasuMi tu ganup ngolunami, ndang mansadi holong ni rohaM dipatubegehon Ho tongtong barita na uli, gabe barita las ni roha, mangalehon gogo tu hami angka na gale, jala na mangalehon tu hami ale Tuhan nang angka partingkian na une, laho manghatindanghon saluhut denggan basa dohot asi ni rohaM. Di na marhahurangan pe hami dipasingkop Ho do hami marhitehite hataM. Sandok tahe, songon na nidok ni parpsalmen i do, hataMi do sulusulu ni pathu, jala hatiuron di dalanku. Gohi ma rohanami Tuhan, di bagasan asi dohot holong ni rohaM, asa hupangkilalahon hami sandok balga ni pambahenanMu di bagasan Kristus Jesus na mangkaholongi hami, songon holong ni rohaM tu si Jakkob, na mangalehon tu ibana saluhut angka parbue ni pasupasu na sian banua ginjang, gabe sopar nasida, marimpola ngolunasida, jala haroroan ni Mesias gabe sorang tu portibi on. Asi rohaM Tuhan nang di hami ganup marsadasada pe, urasi daging dohot tondinami ruas ni huriaM HKBP Bonang Indah on, rajai tongtong ngolunami, pasupasu hami ama ina naposo bulung, remaja, dakdanak sikola minggu, angka dakdanak na baru sorang, angka posoposo, asa buribur magodang angka dakdanak na pinasahat ni Tuhan di tongatonga ni keluarga, hapistaran habisuhon lehonoMu tu angka parsikola, songon i nang di bangku perkuliahan, asa denggan nasida mangujungi parsikolaanna, jala laho mandiori dohot na tongon mandiori parkarejoan pe nuaeng. Pasahat ma tu nasida parkarejoan na ummuli na sian Ho. Torop ianakhonnami, anaknami, borunami, naung boi nian pamulihononnami dohot pangolihononnami, alai ndang jumpang jala ndang dapot dope sirongkap ni daging dohot sirongkap ni tondinasida. Tuhan, sai Ho ma na pasauthon, Ho ma na patuduhon sirongkap ni daging dohot sirongkap ni tondi ni anak dohot boru ni ruas ni huriaM na adong di Bonang Indah on, asa tongtong di bagasan ni i lam tamba gogonami mamuji dohot pasangaphon goarMu na badia i. Pasinur angka na hupahan hami, pagabe angka na huula hami, lehonoMu pangomoan di angka partigatiga, las ni roha dohot hahipason di angka pardalandalan. Songon i ale Tuhan, ondihononnami do tu Ho nang angka ruas ni huriaM ama dohot ina angka naung mabalu, songon single parents nasida di tongatonga ni keluarga. Ho ma na margogoihon nasida arian dohot borngin manogot nang botari, asa marbisuk nasida mangalugahon ngolunasida, tarlumobi mangajari, padimundimun, manangiangkon angka ianakhon na pinalumehonMu dohot angka pomparan naung pinasahatmu di tongatonga ni ngolu nasida be. Asi roham Tuhan, pasada ruas ni huriam, pasada nang parhaladoom na niuluhon ni amanami, Ama Pandita Sitorus di inganan on, asa sonang so hariburibuan nasida, jala dipadimundimun huria on laho marhasangapon ala ni goarmu, ndada ala ni hariburon ni portibi on. Hupuji hupasangap hami ma Ho ale Tuhan, godang dope na naeng sipatureon dohot sihobasan ni huria HKBP Bonang Indah on, tarlumobi ma di sude ruas ni huriam HKBP manang di dia pe maringanan, tu Ho pasahatonnami, laho mangaradi diri, laho manjangkon mamestahon Advent sahat tu na naeng marnatal hami muse mangujungi taon 2025 on. Ale Tuhan, sai Ho ma na mangarajai hami. Masihol hami, ingkon boi dope muse pajumpang tu angka tingki na naeng ro di inganan parsaoran, dohot di inganan naung tinotophonmu pajumpang hami rap dohot angka amanami, inanami on. Mauliate ma rohanami di Ho. Di bagasan Kristus Jesus Tuhannami, hupuji hupasangap hami ma Ho, na hot ro di salelenglelengna. Haholongon na sian ginjang i ma tongtong mangkaholongi dirinami, keluarganami, hurianami, dohot pamarentanami, dohot lingkungan di dia hami maringanan. Antong jalo ma tangiangnami, sesa dosanami na godang i, pasaut ma lomo ni roham. Amen.